Sumaq llulla maqayllamanta llaqtanchikpa uquykichik pallaykuna kaynata riki chaykaramuchkanchik rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan 22 agosto killa 22 agosto killapiñataq kachkanchik wawqillaykuna panchallaykuna horanchikpa rikaw 8:10 de la noche mallayman horapas apurallaman illakuykullachkan wawqichallay panchallay mandakusqa hinaña riki. Así pues wawqillaykuna pallaykuna kayna riki ña chaykamuchkanchikña el programallanchikwan a través de Rimariyninchik informativo regional wawqillaykuna. Chay willakuykunamanña yaykusunchik apurawllaman willakuykunamanña kay faltosos a ver kay choferkuna chaynataq kay principalmente cobradorkuna llumpay malcriado kachkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Arí wakin cobradorkunaqa allin caballeroso warmi kaspapas allin respetuoso riki kanku riki pero kanmi cobradorkunapas o choferkunapas maqta piña piña ay manachum chay chaninta pagaykun hinaptin insultakuspan tratakuspankura wawqillaykuna pallaykuna ari chaymi pasakurun riki kunan kunanpi riki hinaptin riki kay municipalidad provincial de Huamanga desde unidad de transportes públicos chayta riki sancionayku kay nichkan riki internamiento y sanción de la unidad cobrador puchampi carrota internanqaku wawqillaykuna pallaykuna kay ruta 19 oh, ruta 19 kay riki chay ima rutam kay 21 chu kanpas. Entonces wawqillaykuna panchallaykuna este ruta rutakunapas mana riki a veces cumplichkankuchu wawqillaykuna pallaykuna a cabalidad trabajonkuta riki es un servicio llaqtaman qochkanku huk serviciota riki kay rutakuna wawqillaykuna panchallaykuna mana riki kayqa nachu riki paykuna ni gratischu mana riki huk clase trabajochu riki manataq privadochu privado privadopipas igual respeto respeto guardan respeto riki wawqillaykuna pallaykuna pero es un transporte servicio público runata apakuchkanku runaqa librem kanchik ima carrowan purikuypipas y imam kaqta riki pagapunanchik riki carrokunawanpas iskay kimsa cuadrachallata aparusunki completota cobraykusunki iskay kimsa cuadrachallamantapas no completo pasaje completo pasaje completo nisparaqmi piñallaña wiraquchakunaqa bueno, a veces cobrador mana kasunkuchu chofer ña interveno ya sayasaqchu nispa a veces mana sayankuchu rutankupi wawqillaykuna paraderonkupi ni mancha mana sayankuchu rutankupi paraderonkupi kay wiraquchakuna masyarachin riki imapaq mana pagankichu completota puriylla puriyllapas puriya iskay kimsa cuadrallatapas nisparaqmi a veces apuran rikuqtapas akaynakunku o machakuna o paychakuna o warmakunata wawqillaykuna pallaykuna abusota ruranku riki entonces kay wiraqucha riki chay makinwan chay tuqpispan chay señales obscenos nisqanta riki ruranman karqa hinaptin riki chaqaya antes kay grabación karqa riki antes kay video grabación foto karqa y chay wawqillaykuna pallaykuna riki testigo kaykullan a veces mana kanchu kay grabación hinaptinqa paykunaqa yanqanpitaq nin es mentira esa es calumnia ninku riki entonces necesario a veces kayna wawqillaykuna pallaykuna grabaykuy riki entonces kaypi nichkan riki municipal provincia de Huamanga kay salvaguarda de moral pública el respeto usuarios chaynataq defensa movilidad segura digna nispa niykamuchkan kaypi municipalidad provincial de Huamanga riki chay carrota internaykunku por culpa de un faltoso cobrador carrontinña. paganqa riki aw sanción aw sanción haykata multaykunqaku riki aw y chayñata riki nichkanku riki aw kaypi kayna mana allin ruraqkunataqa chaynam willakaykamun chayta castigaykusunchik. Sí, allinmi wawqillaykuna. Manam kayna pasakuchkarqachu riki hinaptinmi chay cobrador choferkunapa riki aw chay rutakunawan dueño, aw dueño. Pero kunanqa mancharunqakuñam wawqillaykuna pallaykuna seguro seguro kachkanchik mancharunqakuñam. Ama yapapiqa ya iskay kimsa kutita piensaykuspañachá insultakunqaku o faltosopas kanqaku riki aw. Y bueno, felicitamos en esa parte wawqillaykuna pallaykuna chay responsables kay municipio kaqkuna chay malos principalmente mana conductorchu sino malos transportistas, cobradores kay mana allin ruraykusqanmanta sancionaykusqanmanta wawqillaykuna pallaykuna. Y chayna riki pipas kay quejakunata chayachisunchik kay pim kaqkunaman kayna sancionanankupaq chaywan riki paykuna corregikullanmanpas. Pero kantaqma hasta usuarioskunapas faltoso aw hukninmantapas kantaqma usuariomantapas riki faltosokuna kantaqmi. Pero masqa kan ay kay choferkunamanta ri siempre carrokunapi purinchik uyarinchik qawanchik aw a veces rabiawan niniña mejor qullqiytaña pagarusaq este ama kayna payta usuchinanpaq nispa a veces chaynataña riki ruranchik wawqillaykuna pallaykuna. A veces warmakuna riki a veces sencilluchan mana kanchu utaq riki aw durota quykunku mana completo kutichin no pasaje completo pasaje es tanto nispa hapikuykunku. Mañanki hinaptinqa ya insultunkuwanña qhari kayninwanña aw chay transportista kaspa chay carrowan chay rutawan dueño kayninwanña wawqillaykuna pallaykuna. Ma rimari kay programallanchikpi chaynataq limeñokunata wawqillaykuna pallaykuna kunan mancharichin. Porque kay camión cisterna wawqillaykuna pallaykuna huk camión cisterna riki urmarusqa haytarayarusqa riki ruedanpas altonpiña riki altonpiña ruedanpas kaypichu kachkan ayta qawaychik chawpichapira wawqillaykuna chaysi riki hasta carrokunapas karullapi sayarullanku riki mana chayqa qunqaytapas chay chispawan riki rupayta qallayku tuqyarunman uf chay carro cercan pasaqkunapas accidentakurunmanku riki y chay llaki pasarun riki y kay combustibles wawqillaykuna pallaykuna hasta Nakama kay Rimaq mayukama chayarun y chay Rimaq mayuman chapukurun chay combustible y chaynintinñas chay Rimaq mayu riki hasta lamar qucha rin wawqillaykuna pallaykuna chay accidente riki karun accidente chaysi riki chay ratulla antes riki Sedapal wawqichallay panchallay Sedapal rikchaparikuspan wichqaykullan riki wawqillay panillay chay yaku huñunankutapas yachasqanchik hina Limapi riki chay Rimaq mayuta huñuchkanku riki sector Huachipa, sector este principalmente ari kay sector Huachipapi kay Atarjea nisqanpi riki Atarjea chayta riki apurallam wichqaykunku claro huñusqanku yaku kachkan y mientras kay combustible pasarunankama riki iskay kimsa hora riki posiblemente wichqaykurqaku porque analizacionraq evaluacionraq nispa nirqaku riki entonces nichkan kaqaya hasta Sedapalpas wichqaykurunsi kay planta de Huachipa nisqanta chaynapi ama chay imapas hacha yaykurunanpaq posibles contaminantes riki nin riki chaynapi ama kay yaku kay Lima Callaopi riki pisirunanpaq porque chay hacha yaku yaykurunman chay combustible tenqa riki chay limpianankukamara waspichinankukamara porque kay petróleo mana chay chawa petróleochu kayqa riki chay chawa petróleo aceitina naqmiki llasaqmiki kunan kay chay petróleo nanankuya wawqillayku chay combustible nin ni siquiera petróleo ninchu combustible nin entonces mayqin combustible karqa chaytaqa mana Qhawaykus ñuqa combustible petróleo nichkaniña combustible nin wawqillaykuna. Maypitaq chay pasakuykun? Chay pasakuykun riki kay kilómetro 81 carretera central puente Guayatupe, distrito de San Mateo, provincia Huarochirí. San Mateopiña alto urqupiña wawqillaykuna pallaykuna alto urqupiña. Chayqa pasakurun rikaw San Mateo chay chaypi chay chaka kachkan chay cercanpi rikaw. Y chaywan riki kunan Limapi kaptinqa siempre paykunaq kusikachanku rikaw. Huk law pasakuptinqa kasukuq tukunkupaschu, pero Limapi kaptinqa uf apurawchallamanmi pawakachanku autoridadkunapas institucionkunapas wawqillaykuna pallaykuna. Kunan limeñokuna pawakachaykun ninmiki, pawakachaykun ninmi wawqillaykuna pallaykuna. Imapi pawakachaykun astawanqa riki kay combustible hacha yaku, o sea combustible chapusqa hacha yaku ama este llapa limeñokunapa upyananman chayananpaq mankanman chay aysakuchanman pusilluchanman ama chayananpaq wawqillaykuna pallaykuna. Porque mana chayqa mana descuidakuykuptin chayarunman tubunta riki combustible combustiblellaña hasta peligroso kanman porque quizás hukaqnin riki fosforota rachka imaykunmanpas o chispa chay chaypipas uf sasa karunman wawqillaykuna panchallaykuna. Kaypi según willakuyman hina petróleo ninmi kay combustibleta rika petróleos mana gasolinachu nitaq querosenichu petróleo nin. Chay río Rimaqkama o chay Rimaq mayukamas chayarun. Chaymanta riki defensa civil apurawan pawarin, defensa civil Matucana Alfredo Cortabrazo mallay mama chay sutichanqa Cortabrazo. Chayqa riki kay makita chik puchukun Cortabrazo. Pay riki nin kay desde Municipalidad Provincial de Huarochirí Matucana bomberokuna chaymanta Sutrampas chayaykamunmi kay qhawarinankupaq. Chaymanta riki kay tayta Cortabrazo nin rikaw chay San Mateo, o sea chay carropa puytikurusqan chay cercankunapi kachkan llaqtakuna. Incluso institución educativa rikaw paykunapas lliw reaccionanku wawqillaykuna pallaykuna. Y chay llaqtapi kaqkuna mana riki chay combustible como yakuman chayarun kay Rimaq mayuman hinaptinqa chay urayman riki rin y asnaristin riki wawqillaykuna pallaykuna rikaw asnaristin tukuy urayta riki mayupa apasqan riki entonces chaysi kay asnarirun chay llaqtakunapas wawqillaykuna puro petroleollaña asnakuchkan San Mateo tukuy chay uray riki hasta hasta Chosica riki posiblemente tukuy mayuchu imayna pero niwachkanchik riki chay petroleoqa chay chaykunaqa ratullan waspin wayrawan ninku riki sí allin allinmi ratullan waspiytaqa waspin riki y waspi waspichaykunanpaq ya punkuykichikta kichaychik llapa ventanakunata kichaychik imapatapas nispa rikaw porque mana chayqa este chay wasi ukupi chay asnaynin kakunqa y mana allinqachu rikaw mana allinqachu. Entonces mejor riki lliw chaynata comunicaykusqa rikaw lliw chay wasikichikta kichaychik punkun ventananta chay waspiynin chinkananpaq chaysi riki chay qallaykuyllanpiqa nisyu nisyuta asnarikusqa wawqillaykuna pallaykuna nisyu nisyuta rikaw. Hinaptin antes riki poco a poco waspisqanman hina bajan riki chay asnaynin wawqichallay panchallay. Creo que aquí tenemos un video, a ver si churachaykuswanchik kaptinqa rikaw kay camión cisterna chay imaynan chay urmarusqanmanta rikaw. A ver si ponemos el video, kaypi publicidad yaykuchaykuchkan. Chaypas chaykunankama yaykuchaykusunchik rikaw. Mientras tanto, riki ñachkasunchikña, ya está, ya está ya. Ahora sí, a ver si podemos captar kaypi kay a ver, ajá, chaypi chay kachkan. A ver, chaytawan sentachaykusunchik. Ajá, chaychama, ahora sí, churaykusunchikña. Kaqay wawqillaykuna pallaykuna. Chay petróleo purikusqaraq rikaw, purichaykusqaraq rikaw. A ver si ahí desde ahí creo es, ¿no? Ahí está, qawaychik. Creo que se trata de un derrame de petróleo, Mávila, nada menos que en el río Rima, como consecuencia de un accidente producido por un camión cisterna. Vamos a tratar de buscar informaciones precisas sobre esto porque eso nos pone en alerta sobre la calidad del agua, si va a poder ser filtrada esa por Sedapal antes de que llegue a los consumidores. Alfredo Cordabrazo, jefe de Defensa Civil de Matucana, está ya enlazado con nosotros para ofrecernos la información. Señor, muy buenos días. Buenos días, mi ¿qué tal? Sí, por favor, toda la información que tenga a mano y que pueda compartir con nosotros sobre este derrame de petróleo en el río Rímac luego de la volcadura de un camión a la altura de San Mateo. Por favor, ¿qué se sabe hasta el momento? Sí, bien, justamente estamos en el lugar, en el punto de los hechos, como Municipalidad Provincial de Huarochirí Matucana, preocupado por la población. Sí, se evidenció la volcadura de un camión cisterna, ¿no?, del petróleo, a la altura de Guayatupe, que corresponde al distrito de San Mateo. Ya está trabajando de Andes, estamos con Sutran, está haciendo una compañía de bomberos también para poder bajar el riesgo. ¿Cuáles son las acciones que está tomando Defensa Civil? Ahorita estamos coordinando con la población para que deje ventiladas las ventanas, ¿no?, las puertas, para que pueda ingresar el olor y pueda salir, no pueda estancarse en un ambiente cerrado. Entonces ya se lo recomendó a la población abrir puertas, ventanas para que pueda transcurrir, ¿no?, el olor, porque es fuerte aquí en Matucana. De acuerdo, muchísimas gracias, señor Cortabrazo, jefe de Defensa Civil de Matucana. Yaqa yaku tallaykusqa lluqllachasqaraqmi, si pues tikranpakuspa waychatami. Riki maymi chay namanta riki chay altunpi chay llavichankuna chayninta usukurqa riki hasta tukunankama chay usurqapas llapachallan chay combustible lliw usurqa. Imaynata ruwaspa kay kayna pakchakurqapas kay carro wawqillaykuna pallaykuna medio raro kay carro kayna sumaq chata tikrachakurusqa wawqilla ankallanpacha kanankama ya sumaq chata. Kaypa wachkanchik kay lawninmanta sumaq ankallama yaqa tikraykusqa hinaña carro na nada curvachapi kayta velocidadwanchik rirqa kay lawchanta posiblemente hinaspa riki aytichaykuspa riki combustible apaykuptin kay lawman tikrachakurun riki eso es la única respuesta ri yakuqa riki aytityakunmi riki kay cisternakuna kachkan construisqa riki ama kaynakuna pasakunanpaqmi. Velocidadwanmi rirqa posiblemente, pero subidachanman ima normal rinallanta riraq o kay sapan imallachu rirqa nas corre imachaykurqa curvachapi riki ancha combustible ganaruptin riki tikrakururqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay pasakurun tempranolla wawqillaykuna pallaykuna más o menos 8:10 o 8:15 de la mañana chay horata riki wawqillaykuna pallaykuna qunqaychallata riki llaqta runapas mana musyarqachu qunqaychallata riki wawqillaykuna pallaykuna asnakuyta qallakuykun riki lliw llaqta riki asnakuyta qallakuyku hinaptinña iman chay pasakuchkan ya chaykamaqa riki ña qayarunkuña riki chay carro riqkuna porque kay carretera centralninta carro purikuchiyanqaña ya anam camionmi puytikurun niptin ahí mismo pawarirqaku seguramente chay carro congestión pero carrokuna carroniqpi sayaruspanku allillamanta chimpaytaqa chimpasqakuma. Kay pasakurun kay kilómetro 81 carretera central Huarochirí nisqanpi riki wawqillaykuna panichallaykuna. Aypi kachkan achka videokuna kaymanta riki aquí tenemos también otro video, a ver si churaykuswan chay videota riki kay ñanpi kay combustible tallikusqanmanta, a ver si tenemos más. No, este se ha comunicado de Sedapal. Bueno, aquí tenemos otro video, creo, a ver, chaypi. En una curva. ¿Y qué ha pasado con este contenido? Pues ha discurrido por la vía. Bien, este no es, aquí tampoco no hay. Son comentarios. Bien, wawqillaykuna pallaykuna. Incluso chay Matucanapis kachkan institución educativa riki wawqillay panichallay. chay institución educativapipas, institución educativa Ricardo Betín nisqa, ubicado kilómetro 15, chay camión chay combustible talliykusqan chay cercanpi riki, qunqaytas asnakaykamusqa entonces colegiopipas yaqa warmakuna qiqipampas wakinsi uma muyu riki kanku, lliw warmakuna profesorkunapas chaypi sasachakuypi tarikurullanku wawqillaykuna panichallaykuna lliw institución educativata afectaron nin mana riki huk iskayllata o huk puntapi kaq salonllatachu mana llapachanku. Hinaptinsi riki kay profesor willakun riki ahí mismo como docente riki mascarillayku karqa chay COVID mascarillanku kachkan chay ya protocolo mascarilla todos mascarilla chay amawtakuna warmakuna mascarillata churakuyta qallarinku chaysi wakinqa riki ñawinkunapas siqsinraq y chayñataq riki sunqupas muyunraq porque nisyu nisyutas asnarikurusqa y wakiq riki hasta yaqaraq desmayasqakupas nichkanmiki. Kaymanta ima nintaq Sedapal wawqillaykuna pallaykuna, Sedapal riki nin yakutaqa manan riki preocupakunaykichikchu suficienten kachkan yakunchikqa, bueno chay asnay chay combustible tallisqanku chay pasaykunankama wichqachaykunayku huk rato riki chay yakuman chay mayumanta huñusqanchik yakuta riki wichqachaykunku ama riki chay yaku kay naman chay planta de tratamiento nisqanman yaykurunanpaq riki apenas conocido el hecho nichka, o sea apenas chay riki seguramente willanakuy karqa riki combustible tallikura mismo yachaykunku hinaspanku kamas wichqaykullanku riki chay planta de tratamientoman yaku yaykuqta. Chaywan riki nin ama preocupakuychikchu yakumantaqa yakuqa suficientem kachkan lliwman chayamusunaykichikpaq, manam pishinqachu solamente wichqachaykunchik hasta chay asnayninkuna chay petróleo pasarunankama nispa riki hayka horapiya pasakurqapas riki chay pasaruptinqa rato huñuchaykunqaku riki tutapi riki masta huntachaykachinqaku ratolla riki bien pero combustibleqa manam facillatachu riki este yakumantaqa lluqsirunqa riki chay chaypi quedamunpas chay hinaptin chay poco a poco chay metales pesados de combustible chaykuna bajanqa riki bueno según Sedapal kayna niwachkanchik riki kay calidad de agua continúa servicio chayqa garantizado nichkan garantizado kaqa kay kachkan comunicado kaypi kachkarqa ahí está su comunicado kaymi chay Sedapal cartanku riki comunicado kaypi niwachkanchik riki apenas conocido el hecho se activó plan contingencia con el objetivo de proteger la calidad del agua producido en nuestra planta de tratamiento y garantizar la continuidad de servicio. Equipo técnico especializado trasladó de inmediato a la zona de incidente para realizar la inspección visual de la fuente y tomar muestras y serán analizadas en laboratorio. Asimismo, estamos trabajando de manera coordinada con ANA y OEFA. Si hay afectación al recurso hídrico del río Rímac, ANAPAS, OEFAPAS llamkachkansi. Como prevención dispuso el cierre de compuertas de la planta de Huachipa para evitar el ingreso de posibles contaminantes y proteger la operación de la planta Atarjea. Estas acciones no ponen en riesgo la continuidad de abastecimiento del agua. Como parte del protocolo se viene incrementando el uso de carbón activado en el proceso de potabilización, técnica que permite retener sustancias orgánicas, con la cual aseguramos que el agua potable continúe con sus altos estándares de calidad. Sedapal reitera a la ciudadanía que cuenta con protocolos y planes de contingencia diseñadas para responder ante emergencias externas, garantizando uso en todo momento servicio de agua potable seguro, confiable y calidad a más de 12 millones de habitantes de Lima y Callao. 12 millones ya, mamá, ya claro. Karqa riki 8 millones llamado con 12 millones y mama. Lima, 22 de agosto 2025. OEFA imaninta wawqillaykuna OEFApas llamkaykuchkanikum nichkan riki Organismo de Evaluación Fiscalización Ambiental OEFA paykunapas ahí mismo chayaykurusqa riki hinaspan riki qawarinku o nas coordinaykuchkanku riki kay ANA nisqanwan chaypi riki incluso análisis nispa chay analizachkanku yakuta riki tomanapaq hinachu inicio hachachu fácil limpiayllachu bien chaynataq chay carbón activado ninku chay carbón allin chay carbón carbón imataq chay carbón chay ya yanukusqanchik carbón ya chay yanuchakurun hinaptin manachu carbonchan quedan chay chaytami activanku especial procesowan y chay carbón activadowansi riki tallichkanku chaynapi kay hachakunata riki hapinanpaq allinsun chay uchpaqa ninkumiki ñuqata mamay willawaq viajaq kaniku hinaptin a veces yaku chuya yakuqa mana tarikuqchu putka yakukuna hacha hacha qunchu hinaptinmi uchpata apaspa uchpata talliykuq kaniku hinaptinmi chay huk rato suyachaykuptiyku ya chayqa chuyayaruq chay chuyachataqa uywapas upyaqña ñuqaykupas aysakuchaman wisichaykuspayku chaypa astawan mas uchpata tallipachaykuspa ya chuyachaykuptin chay chuyachata upyana kaq mana yakumantaq preocupawchu kana sino yachanam tratamientonta yakutaqa rikaw nispa riki chaysi uchpachata siempre apakuqku qunqayta kay hacha yakupaq rikaw. Entonces ahí está ANA wawqillaykuna pallaykuna Ministerio de Ambiente chayman pertenecen ANA mana ANAchu sino OEFA OEFA wawqillaykuna pallaykuna Ministerio de Ambiente nisqaman pertenecen paykuna chaqay willakamun kay camión riki placa ASK 993 propiedad de la empresa Transportes Combustible EIRL Etracom chay Etracomman pertenecen rikaw. Tinsi paykuna nichkan responsabilidadmi kanqa kaypiqa castigasunmi chay empresata sancionasunmi nispa riki wawqillaykuna pallaykuna publicaykaramun OEFApas chay OEFApa nan rikaw comunicado wawqillaykuna pallaykuna OEFA entidad escrita despliega personal en zona Guayatupe donde se registró la volcadura del camión cisterna propiedad de la empresa Transportistas Combustible Etracom en la carretera central. Ahí está. Chaynata riki ANA, ANAPAS wawqillaykuna pallaykuna ANAPAS niykaramun empresa concesionaria ANA hinaspa riki nin tramo carretera central chaypi riki carro puytikurun ñam chaytapas riki qawariykuchkanikuña chaypi kasqa riki despiste volcadura de la bombona de un tracto kilómetro 081 Wallo Tupi chaypi riki kay karun kay sachakuy nispa riki ANAPAS nimuwanchik y chaynapi paykuna ña equipo técnicowan paykuna pasankuña y ANAPA riki kan chay yakukuna analizananku rikaw chaykunawan ña analizachkankuña kamaschalla riki nispa nichkanku riki chaynapi kay rimaq mayunchikta riki protegenanchikpaq mana chayqa riki rimaq mayunchikqa hacha karunqa hinata mana allinqachu ña chaypi riki ANAPAS tarikullachkan equipo técnicowan riki wawqillaykuna pallaykuna kay carretera centralpi chaynata riki UGEL UGEL waka Huarochirí chaypi kaqkunapa riki ya protocolota kamas activaykunku y tumpata riki hasta chay asnaynin pasanankama samaykachinku riki kay clasita riki chay chaymantaña riki seguramente tumpata pasariykutin riki continuarqaku clasekunapas chaynata riki kay kay carros riki mana registro mana registroyuq kasqa wawqillaykuna pallaykuna chay carro cisternakunapa kanan riki registro kunanmanta qallakuykunqaku uf llapa cisternakunata controlayta wamallay mama jodikurunqaku llapachallanku ari kachkan riki wakin chay cisternakuna mana licenciayuq mana permisoyuq uf chay combustible apapakuqqa riki maqtacham papelnin kanan riki SOATnin de transporte y hidrocarburos, seguros integrales, seguros a terceros, uf, hidrocarburo chay SOATllapiraq chayman chay licenciankunapas kakunan as. Y bueno, wawqillaykuna nichkan riki manas kasqachu registro de hidrocarburos. Kay riki un Usenergmin nisqa makinpi rikaw. Chaywanqa riki kunan llapachan cisternakunatañam chay sutran riki nayta revisayta qallakaykamunqa rikaw. Bueno, hukpa huchanpi riki llapachan por una parte está bien. Control kanan wawqillaykuna pallaykuna rikaw, por paykunapas huk negocioyuq rikaw. Negocionkuta riki chay cisternakunapas protegenanku. Y por lo tanto, negocio tu protegen con las oh, todo controlado, todo papeleo, orden, riki licenciakuna, todo mantenimiento, kanan completo riki wawqillaykuna pallaykuna ama kaynakuna pasakunanpaq. Ama rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay programallanchikpi chaynata riki yachasqanchik hina riki kay Tribunal Constitucional riki niykaramun presidentetaqa manam pipas maypas kunanmanta investiganqachu nispa wawqillaykuna pallaykuna. Tensi kunan mama Boluarte riki presentakuykun documentota chay papelcha nisqaykita riki haykapimanta imaynataq o chay alcances nin riki chayta ya riki aclarachaykamuy sumaqchata imapaq chay aclaracionta mañakuchkan kay investiganin fiscalkunata este waqtanpaykachin siriykachinanpaqmiki harquchinanpaq wawqillaykuna pallaykuna. Ah, porque kay mama Boluartemiki kunan pagakuyta munachkan llapa fiscalkunawan policiakunawan imapaqmi chay policiakuna wasinta taqwichakururqa mama Boluartepata nispa. Y pero ya Castillopa abogadonkunapas chay pendiente mama Boluarte chayta rikaw chay hayninpa chay caso Rolex wasinta taqwichakurunku rikaw sichum chayta wawqillaykuna pallaykuna activaykachinqa hinaptinqa ña Pedro Castillopa llapa abogadonkunapas listochallaña kachkan. Ah, Pedro Castillo este atiypi kaptin kaykuna kaykuna pasakurqa, por lo tanto los responsables sanción. Ah, entonces hay Tribunal Constitucional está con con la espada en la mano, cuchillo makiyuq kakuchkan rikaw, porque kaypi mana allinta interpretaykunqakuchu favoreceykunqa mama Boluarteman tema caso Rolex chay wasin taqwichakusqankuta y Castillopa abogadonkunapas listollañas kachkan rikaw. Castillo este presidente kaptinqa taqwichakurqankichitaq kay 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 a ver los responsables pagananku. Entonces chayta riki kay aclarachaykunan kay tribunal kunanmanta puntamanchu y icha hayninpakuna chay ruwasqankupas valenchu. Entonces posiblemente tribunal riki ama Castillo beneficiakunanpaq niykaramunqa riki kunanmanta puntamanmi hinaptinqa bueno chay punta mama Boluarte investigaqninkuna riki mana sancionasqa kanqa riki pero mama Boluartem sancionayta munachkan. Kaqaya nimunña wawqillaykuna pay Harvey Colchado, Harvey Colchado riki ña willakamuchkanña nispa nichkan riki. Chay investigaqninkunatam este kay mama Boluarte investigaqnin chay policiakunatam kay ejecutivo chay amedrentamiento nisqanta ruwachkan. Chaynata rin nin riki kay jefe de DIVIAC Harvey Colchado wawqillaykuna pallaykuna. Kay poder ejecutivo paykuna riki chay campaña de amedrentamiento y represalias nisqanta ruwachkan imapaqmi wasiyta taqwichakurankichik kunanmi ichaqa kunanmi ichaqa bueno atiynin kanankamaya riki munaychakuykuchkachun rikaw. Mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna mana chayllachu sino kaypi rikaw ña congreso niykurunña riki congreso niykurunña ya como ña riki tribunal niykaramunña ama investiganapaq por lo tanto todos los documentos kay mama Boluarte investiganapaq riki aw mañakuy karqa rikaw denuncias constitucionales ya chaykunatas lliw kunan riki churaykunku guardachaykunkuña ya kunan churaykunchikña hasta palaciomanta lluqsikunankama lluqsikuptinñachiki investiganqaku por lo tanto todo queda archivado en el Congreso Congresopi ña archivaykachinkuña wawqillaykuna pallaykuna kay su comisión de acusaciones constitucionales nisqan ukupi este fallo del Tribunal Constitucional. Chaypi kachkarqa riki 16 denuncias wawqillaykuna pallaykuna 16 denuncias constitucional. Aquí kay congresopiqa claro presentarqaku denuncias constitucionales 1, 2, 3 cantidad de denuncias constitucionales, ¿ah? Incluso por presunto abandono de cargo, caso Cofre, chaykuna kachkarqa más grave, ¿ah? Y kunanqa chay chaykunapas manaña funcionanqañachu ni abandono de cargo pues lluqsiruptinqa imapaña chay abandono de cargowan sancionanqaku. Ya no sirve pues wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ña congreso ahí mismo challa riki, ahí mismo challa riki kunan chay tribunalpa rimasqanta kasuchakuykuspan este qallaykun riki archivayta chulla chullaman chay 15 investigacionkunata Pero kay mama Delia Espinosa, fiscal de la Nación, nin, si bien es cierto, aprobaykaramunku chay kamachikuyta, pero manam chayqa wichqawankuchu ñuqaykuta, ñuqayku hinallam taqwichakuymanku, hinallam chay pruebakunata pipas presentamunqa ima papeltapas, hinallam ñuqaykuq chaskisaqku. Chay investigacionniykuqa tukunqachuqaya, pero chay acusación chaykuna quizá riki chaykuna riki suspendisqa kaykullanqa, pero investigacionqa manam tukunqachu. Kay tribunal, si bien es cierto, niykaramun riki manam chay chay mientras cargopi kanankamaqa investigawaqchikchu nispa, mana riki qayachinqachu, a ver, testigo 1 hamuya, testigo 2 hamuya nispa manaña riki chay qayachiykuna posiblemente kanqachu, otaq riki mama Boluarte citay riki, mama Boluarte hamuspa kayta aclaray, manaña chaykuna kanqañachu. Pero chay investigacionkuna hinalla riki purichakunqa riki, disimulado riki wawqillaykuna pallaykuna manaña libreñachu. Chaynata nichkan wawqillaykuna pallaykuna kay mama Delia Espinosa, actual fiscal de la Nación. Chaymanta wawqillaykuna pallaykuna, chaymanta kay Loretoman risunchik, kay Loreto lawpim kay este Colombiawan atipanakuy kachkan, atipanakuy kachkan wawqillaykuna pallaykuna, kay consejero regional riki, chay mayupi purichaykusqa riki, lindapi, linda mayupi riki, chay mayuqa riki tanto Colombiapa tanto peruanopa riki, o sea, linda wawqillaykuna pallaykuna. Y único mayo, munay mana munay, chay único mayo maynintama purinki riki, icha paqway amañachu mayuman rinqakupas, bueno, chayta parlaykuchunku entre gobierno, gobierno riki, amataqya riki ni colombiano ejército chay mayupi purichunchu, amataq ni ejército peruano purichunchu riki, total wichqasqataq kachun chay mayu riki. Entonces mayu patanta ñanta ruwachakuykuchunku, chay ñanllantaña purichakunqaku riki, pero no creo que colombianokuna chay mana gustarunqachu. Colombianokuna kunan qharillaña kachkan, chay mayuwan dueño hinaña. Lindaqa lindami wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, bueno, según depende de los protocolos, kay chunniqpi riki tantos metros manta karullamanmi ejércitopas o pipas o hasta wasi ruraypas kanan nispan, por ejemplo, kay Chilewan riki, Chilewan kay Tacnapi riki kachkan chay linda, chay lindaqa riki todo aqhum, aqhum, chunniq aqhum, desierto ninku riki. Chaypiqa tupum kachkan tantos metros, ya, chaymantaqa manañam asuykunanñachu. Chay tanto kayla wakla, pero kay mayupiqa imaynata kanman riki wawqillaykuna, kayla wakla amañachi mayuman yaykunanchu kanman. Chay mayuman risqa riki wawqillaykuna pallaykuna, kay mana kay mayu Loreto mayu o chay Amazonas mayumanchu, sino huk mayu taksalla kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna kay Loretopi. Entonces chay Putumayo nisqan riki, a ver, Putumayuta qhawaykusunchik kay planochanchikwan kachkan planonchik riki wawqillaykuna pallaykuna riki. A ver, vamos a ver un ratito, este, ahora sí, planota riki qhawaykusunchik un ratito nomás, un ratito es un saltiamen. Imaynanpitaq chay Putumayuta kitana, este, claro, kitanakuchkanku, y único dueño kayta munan mana Venezuelalla, mana Perú chayman rinanta dejachkanchu. A ver, chayta qhawaykusunchik maytaq chay Putumayo, kaychu chay Putumayo mayu. A ver, este es río Igarra. Río Igarra, Paraná. Paraná me kayqa maytaq chay Putumayo. Lindapimiki. A ver, a ver, a ver, a ver. Este es Putumayo. Kayqa riki, a ver, vamos a buscar. Kaychu chay Putum, kaychu chay Putumayo. Ah, sí, Putumayo. Putumayoqa kasqa riki linda wawqillaykuna largo, largo. Desde Hanaysumanta riki, así que a ver si podemos poner al este, a lo que es al visor. A ver, kaypi churaykusunchik. Ahí está. Qhawaychik wawqillaykuna pallaykuna. Kaymi riki chay Putumayo riki, desde kaymanta qallarin kay lindamanta. Kamas kaymanta kaymanta qallarichkan. Incluso Ecuadorwanpas linda kasqa chay Putumayo wawqillaykuna, ahí está. Este dice río Putumayo. Kamas kaychamanta riki kachkan linda riki, kay mayuchamanta, kay mayuchami riki linda kasqa, kaymantaqa Ecuador, ña ahí está Ecuador, Perú, y kaymanta riki justamente lo que es Hito, Hito kachkan riki, Hito Tres Fronteras nisqan riki wawqillaykuna pallaykuna kaq kaypi. Kaypis kachkan, Hitom kachkasqa cierto yaku patachanpi riki machusu riki. Entonces kayman kay mayuqa riki chayna mayu linda riki, pero ahí está otro también que dice otro hito, ¿no? Hitochu kayqa manam kayqa, ñam kayqa. Trinitio, Colombia, Perú. Trinito, Colombia, Perú. Chay kachkan riki. Kaymi chay ma famoso Putumayo riki machusu, navegable riki. Y kay largo, largo lliw linda riki, Colombia, Perú, Colombia, Perú, Colombia, Perú, hasta kaykama riki sigue kayta hamukuchkan kay supiqa kay pintasqa kachkan kaymi chay Putumayo. A ver, esto también sigue siendo Putumayo, a ver, sí, Putumayo. Linda kay largoso wawqillaykuna pallaykuna kayta hamukuchkan hasta kaykama, kaymantapas siguichkan hinallaraq riki hasta Amazonas kaykama riki. Entonces kaymanta cortamuchkan chay triángulo, chaymanta kay Amazonas mayuña riki. Entonces chaypi riki consejero regional puririrqa y pipa riki kaypi mana carretera kanchu riki. Llaqtakuna kachkanchu, a ver, vamos a ver si hay llaqtakuna kaptinqa, bueno, no hay pueblos aquí, ¿no? No hay fronteras vivas, ni tanto Colombia ni Perú, ¿no? Entonces chayman ripunapaq allin kachkan, hay que hacer frontera viva ya. Bien, entonces ya qhawaykunchik maytaq chay famoso Putumayo. Bien, wawqillaykuna pallaykuna ma rimari kay programallanchikpi congreso riki nichkan. Ñuqamantaqa allinmi kay propuesta, aunque kay congresowan riki rabiasqa kachkanchik porque kay congreso riki yanqa leykunata riki kikinkupa beneficiollankupaq ruwamunku. Pero kunan kay congresopa umanman imaya yaykurun congresistakunapa umanman. Kunan nichkanku riki kachun ya juezkuna akllay por designación y elección popular, ñuqamantaqa allin. Incluso Tribunal Constitucional, Tribunal Constitucional, Defensoría del Pueblo, Junta Nacional Justicia, kachun con elección popular. Wawqillaykuna pallaykuna. Tincha elección popular kaptinqa allin llaqta riki akllasunchik, sichu llaqta riki mana allin juezta akllaykusunchik, ya huchanchikña kanqa riki, aw. Me parece muy bien, paykuna concursoman, concurso público yaykunmanku. Llaqtañataq akllasuwanchik riki, aw, y eso está bien, todas las autoridades, porque chaynam chay huk law llaqtakunapa wawqi. Mexicopi, Mexicopiqa hasta manatapas hasta con ima sutin ministro, ministrokunatapas elección popular wakpipas juezkunata, chay principal juezkunata por elección popular akllanqaku, chayna chay AMLO riki ruwaykaramun riki, aw, wakpiqa más avanzado kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Wak Mexicopiqa kimsaña tercera transformación nacional chaytamiki chay AMLO riki ruwaykurqa riki, kay Perupiñataqmi Castillowan ruwananchik karqa riki segundo reforma agraria nisqanta riki, chay chinkarun riki, chay reforma agraria lliw kitaruwasunchik kaqlla nacionalizarunqaku nispa riki chay atiysapakuna Castillota hurqurunku riki, kunanqa ni chay reforma agrariamanta ni rimay kanñachu riki. Entonces, ahí está en México es por elección popular. Entonces me parece bien, wawqillaykuna pallaykuna, chaynapi chay juezkuna allin juezkuna riki, mana delitoyuq, mana imapas sancionniyuq, ari kunanñataq riki, a veces candidato candidatianku riki chay delitonkunata pakaykuspam chay llapa mana allin runakuna riki, y ama chaykuna pasakunapaq sumaq analizasqaykullan, me parece muy bien, pero kaywan riki posiblemente juezkuna, ayllunkuna, abogadokuna, algunos no van a estar contentos wawqillaykuna, mana paykuna allinmi ninqachu riki wawqillaykuna panchalaykuna. Chaynata riki tayta Martín Vizcarramanta rimaspanchik qayna punchaw nirqani riki, kay San Juan Lurigancho chay carcelmanmi apananku karqa nispa, pero kunanqa mana riki chayman apankuchu, sino payta riki apanqaku kay Ancón 2 nisqanman wawqillaykuna. Iskaymi kachkan riki, Ancón 1, Ancón 2, ay Ancón 2 nisqanmansi apanqaku, riki wawqillaykuna pallaykuna. Ah, claro, Ancón 2 es pues Lurigancho, pantasqanchik. Entonces kay Ancón 2 Lurigancho nisqanman wawqillaykuna pallaykuna apanqaku riki kay tayta Vizcarrata riki, entonces allinñam kachkan qayna punchaw nisqanchikqa riki. Kay Ancón 2 miki sutin riki, ñuqapas pantachkasqani ari. Riqsinchikmi kay Ancón 2 kamapas rirqanchikmi purikuq riki Purikuqlla riki hasta punkunkama Limaman rispaq purikunkimiku aknay machu machu llaqtapi riqsinki tukuykunata riki. Entonces purikuq rispa chayarqanchik hasta Ancón 2 riki kay San Juan Luriganchopi kay carcelman wawqillaykuna pallaykuna entonces chaymansi apanqaku chaypimiki uf puros delincuentes wawqillaykuna pallaykuna kay Ancón 2pimiki karqa manam wakpichu riki wakpichu kanpas chay llapa nakuna chay andahuaylazo ruraqkunam kay Ancón 2pi karqaku los famosos andahuaylazos chay andahuaylazo chay Antaurowan riki chay rebelión rurarurqaku paykunatam riki wakiqta hapirurqaku riki wakiqta escaparurqakutaq riki chay hapichikuqkunam riki kay Ancón 2pi riki kay Luriganchopi karqaku respetasqas paykunaq kasqaku riki pero tayta Vizcarrata respetarunqakuchu imaynay chay llapa fujimoristakunachu chay maqa imaruspa wañu imarachinqakupas. Chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna kay ley de amnistía chaymanta riki kay audiencia kasqa chay audienciapis riki kay gobierno peruano nin riki amnistía este chay CID riki chay ley de amnistía nisqamanta chay CID ukupi karqa chay reunión riki wawqillaykuna chay reunión virtual riki chay Corte Interamericana de Derechos Humanos nisqanpiya. Entonces chay audienciapi riki nin gobierno peruano kay Wiraqochantakama Ángel Delgado representante del Perú en la CID paymiki kay CIDmanta riki hurquyta munachkan kay Perú llaqtanchikta riki kay fujimorismokunapa nampi riki fujimorismokunata kasukuspa riki porque paykuna hikutaykamurqa riki Alberto Fujimori uchku wasipi tiyananpaq entonces chaymantami paykuna riki mana chaywanchu sino queqa pena de muerteta kay Perupipas churasunchik chay CIDmi mana dejawanchik chay cuentolla chayqa es un cuento chino pues wawqillaykuna pallaykuna pero huk parteqa a ver promoveruchunkuya chay pena de muerteta ni siquiera promovenqakupaschu wawqillaykuna pallaykuna yanqalla chay hurqurachinqaku chay cuentollawan hinaspa riki mana riki chay pertenecichiyta munanqakuchu riki son bien vivos pues wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaypi riki kay ley de amnistía nisqanta defienden alli allinta kay tayta Ángel Delgado hinaspa nin leyninkumiki chaynata nin leyniyku nin nisparaqsi defienden riki pero mana leyninchikchu chaynataqa nin sino Congresom chayraq ruraykun chay leyta chayraq pero manaya chaynatachu niki nin sino ya leyniykum nin nosotros somos independientes autónomos por lo tanto leyniyku nin yanaptinqa allinpunim chay amnistiaqa nispa riki wawqillaykuna pallaykuna defendinman kasqa riki entonces chaymanta qaqchaykamurqa riki kay CID riki wawqillaykuna pallaykuna kay gobierno peruanotaq imaynam virtualmente llaqa chaytaqa rimamunki qhari kaspaqa hamuychikyá qhari manam chay qhari kayllachu sino queqa kaypi personalmi chay estadoqa kanaykichik familiakuna wakiqkunam riki quizás mana pasajipaq kanchu quizás riki ni alojamiento hospedaje chaykunapaq mana kanchu por lo tanto sasa ayllukunapaq hamuynin qamkunaqa manam aylluchu kankichik por lo tanto presentem kanaykichik nispa qaqchamusqa riki. Bueno, CID wawqillaykuna pallaykuna allinta kayta nimun pero manaña kunanqa gobierno kasunñachu ni congresopis kasunñachu CIDtaqa riki yanqaña chay participanku riki kayna kayna ninmi ninmi chayna chayna nispalla riki wawqillaykuna panichallaykuna. Ma rimari riki wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay programallanchikpi chayna kachkan kay willakuykuna kunan riki 22 de agosto de este del horanchikpas horanchikpas mamallaman 9 de la noche riki wawqillaykuna panichallaykuna. A ver chayñata riki willakuykuna chayamuchkan wawqillaykuna pallaykuna kay penal de Yanamilla chaypi riki ruraykullanku feriata riki feria artesanal gastronómica allin wawqillaykuna pallaykuna paykuna riki trabajonkuta presentakamun alli allin trabajochakunatam ruranku kay carcelpi wawqillaykuna pallaykuna llikllachakunata awakuchakunata mantadachakunata uf artesaniakunata tukuytam ruranku kunanqa kay imakunata presentaykaramunku a ver quizás kayta kichaykusuwanpas a ver si me permite este abrir esta plataforma. Mama maytaq chay chaymi riki. Ahí está. Kunan qhawachaykusunchik, a ver, pero sumaqtaraq kichachaykusaq rikaw qhawachaykunanchikpaq. Ahí está. Kaykunan chay producto, ah, un segundo, ahora sí. Ahora sí, no, ahora sí. Chaqay wawqillaykuna pallaykuna kay presentaykurunku kay kay Siracompas, Siracompas máquina de coser. Wawqillaykuna pallaykuna kaypi kaq ay pachatapas alli allinta rurasqaku ay na pinaraq, ahí está, buena casaca warmichapaq casakachaqa sumaq casakacha. Yaqa chay ex importado hinaraq, importado casakachakunam kayna riki kachkan. Napi riki kay mercadokunapi riki, importado ninku aytaqa maymanta waq hamukun importado pacha. Kay pacha siraqkuna allinta riki pachata rurachaykusqaku riki, buenos, buenos, ahí está, tema heladería, ahí está pues los helados. Imataq Ártica, no sé, ima marca waka compas Donofrio, no creo. Bueno, ahí está heladería también, wawqillaykuna pallaykuna, los heladeros. Ahí está politos, juguetitos, juguetichakunatapas preparaykusqaku carrusel ukupi. Ari yacharqanim, pero mana rikurqanichu, mana tiempo kaykurqachu rinanchikpaq, kanqam chay feria, hamuychik nispam qayayta qayakamurqaku, ri como prensa risuwan karqa rikaw. Aquí está todo lo que son platos típicos, suazo, miski miski, ahí está. Ima mikuychakuna wakakunpas chicharronchuswaqa kuychukanpas. Ahí está platos exquisitos, ahí está lo que es tallados en madera, maderachamanta tallado, rico wawqillaykuna pallaykuna, maderachamanta tallado. Ahí está uno de los motores kay imataq juguetichakunachu ruwachkanku, ahí está. Parejanwan pues tallado, tallado de madera, talladito, ahí está, tallay bacán. Allin suwakan talladucha wawqillaykuna pallaykuna, kay cena, cena, última cena de Jesús, tariki chay tayta iman sutin chay wiraqocha, pay Da Vinci ninku, pay riki qillqaykurqa, chay qillqatam wakpi maderachapiña ruwaykamusqa wawqillaykuna pallaykuna, está bonito ese. Es última cena wawqillaykuna pallaykuna, Da Vincipa chay qillqasqanta tablachapiña yaqa relieve, con relieve waq mana pintasqachu, es alto relieve wawqillaykuna pallaykuna, pintachaykuptinqa astawanña sumaqcha kanman karqa, pero está alto relieve, está bonito. Ay, chaynatawan kay carrepa ruwachaykunku rikaw, galpón osito imataq relojtachika, relojcitos, ahí está todo tipo de artesanías, ¿ah? Todo tipo de artesanía waq imataq, lo que son cuero, cuerinas, cueros, cuerinas, está monederos, billeteras, carteras, kayqa imata, ahí está una carterita bien bonito. Ahí está pues sectores, sector talleres, taller de polos, zapatería, mantas, tejidos, imakuna ninchik kanpas, está diversos temas, diversos temas, imataq, ya, son títeres. Ahí está los titiriteros, waytachatapas ruwasqaku, chaynataq pulseras, brazaletes. Ahí está, paykuna chiki chay mana allin portakuruspanku carcelman chayarunku rikaw. Ese es un veneco, creo, me parece. Ahí está también, ahí está los peluches, famosos peluchitos. Aquí está también, siguen los peluches. Peluches de hormigas, peluches, todo tipo de peluches. Está interesante, wawqillaykuna, trabajo riki kay napa riki kay carcelpi kaqkunapa riki wawqillaykuna pallaykuna, manualidad taller 7 8, ¿no? Manualidades, ahí está. Imataq kayqa, siguen los peluches, ¿no? Peluchikuna kay ahí está, más peluches, más peluches. Ahí está, más talleres, talleres, ahí está, pues, todo tipo de trabajitos. Allin allinchakunata ruwasqakuqa, allinchakunata ruwasqaku, ahí está. Hina cárcel ukupi kayqa rikarqa wawqillaykuna. Seguramente visitakuna rispa autoridadkuna, chay personajekuna o negociantekuna rispa riki qawarqaku. Sakuchapas, saco, este sastrería wawqillaykuna, pañaykuna. Un buen terno, un buen trajecito, cárcel rispa baratochallawan contratakaykamuychik kay ternota riki, ruwachaykachikuychik riki, un ternito bonito nomás, ahí está. Bueno, paykuna no sé, carcelpi kaqchu, presokunachu, autoridadkunachu, no sé. Ahí está. Feriatinam ruwasqaku riki wawqillaykuna pallaykuna ima productokunayuq compa tata amigo ta fotitos mikuchaykuchkanku ahí mikuchaykunankupapas kachkasqami kaw. Está todo tipo de comidas, ¿ah? Yaqa callepi hinaraq, pero hina cárcel ukullapiyá. Ahí está, chayman chayarunkichik chayarunchikñam rikaw. Bien, wawqillaykuna, interesante kay trabajo riki kay ana kay cárcel ukupi riki wawqillaykuna panichallaykuna. Ahí kay presokuna riki ruwaykuchkanku diferente trabajo chaychiki kay carcelmanta lluqsiramuspaqa paykunaqa kunanqa riki ocupakunqaku chay trabajo ruraypiña riki aw chay trabajotaña ruranqaku riki manaña riki aw chay mana allin ruraypiqa kanqakuñachu riki aw y carcelpiqa kakuchkanku todo tipo de delitoyuqkuna riki mana suwakunallachu delincuentekunallachu hay también pues traficantes de droga o inculpados incluso riki aw inculpados riki paymi huchayuq nispa riki por homonimia hay varios por homonimia estudiante kaspa carcelta rirqani riki chay diagnóstico hurquq riki aw. Hemos encontrado como 5 o claro como 5 personas por homonimia sutin tupasqa. Chay sutin tupawtin carcelpi mana abogadon kaptin carcelpi wiraquchaq tiyakusqa riki. Amigoy karqa riki chay ya mas yachaysapacha pay riki ay wiraquchakunata hurquramusunmi nispa riki justamente kimsata hurquraysimurqa porque yanapaykurqa papelninpi presentaykaysipi por homonimia ñuqa homonimiam kani manam chay maskawasqaykichikchu kani nispa presentaykururqa hinaptin justo lluqsikaramurqaku willawarqa ñam presentarunchikña ya por homonimia paykunaqa ñam lluqsimunqaña nispa kusiykachiwarqa riki ay cuántos por homonimia wawqillaykuna chaysi huk wiraqucha riki ama homonimiawan churin imapipas huchapakuruspan yaykunanpaq qanchis sutitan churaykun qanchistaña wawqillaykuna exagerado ya por homonimia allinmi chay iskay sutiyuq kimsa sutiyuq kay a veces homonimiawan wichiykuspaqa us mana yachanchikchu wawqillaykuna pallaykuna mana yachanchikchu riki aw. Bien, entonces chaykamallaña kay rimariyninchik porque masraq karqa riki rimarinanchikpaq pero tukupachaykunanchikpaq riki rimachaykusunchik kay famosos tren Caltrain riki kay tayta Porquipa trenninmanta. Algo graves pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna kay trenwan ima pasakuchkan riki kay na chayaramunsi kunan tren chay último riki último lote total vandalizado manas ni asintonpas kanchu llapa cablinkunapas lliwsi tipisqa hurqusqa chay cablekuna riki cables especiales chay riki chaykunapas manas kanchu ventanankunatapas pakirunkus punkunkunapi llapa imankunapas manas kanchu total desastres kunanqa chay trenes Caltrain chayaramun wawqillaykuna pallaykuna. Tinqa chayqa riki yanqa basura chayamun wawqillaykuna pallaykuna mana chayqa ni funcionanqachu riki mana funcionanqachu wawqillaykuna pallaykuna por gusto. Bien, paqarinpaq riki achkan guerram kay fronteranchikpi miskirikuyta munachkan guerra. Kay mana kay Perú Colombiawanchu, Perú Colombiawanpas miskiriyta munachkan, pero lo más grave está con Venezuela, Venezuela chay lindapim lliw armakuchkanku wawqillaykuna a nivel mundial armakuchkanku chaymanta paqarin rimachkasunchik. Chinam armakuchkan, Indiam armakuchkan, Rusiaqa ñam armasqaña, Estados Unidos riki armachkan riki llapa ejércitonta chaysi riki kay Colom Venezuela chimpanpi chay lamar quchapi achkalla achka buque kakuchkan, Chinapi buque chay ejércitopa Estados Unidos ejércitopa chay buquintapas qaryaramunku y Chinamanta rimas wawqillaykuna pallaykuna si está grave wawqillaykuna Chinapi armakuchkanku chay llapa fábrica juguetekuna televisionkuna computadorkuna ruraq llapa chay fabricakunas kunanqa chulla chullamanta tikrakuchkan kay ejércitopaq llapa imankunapas fabricayman wawqillaykuna pallaykuna chaykunata paqarin rimachkasunchik. Ripukullani pasakullani, ya son ya 9:09 de la noche, 9:10, mallay mam horapas ripukun. Ripukullanchik.